Бүген безнең яраткан туганыбыз әлеге вакытта Нижневартовск калаһында яшәүче Рәйсә Тәкыйулла кызы Гали Әкбәровның күркәм юбилее 65 яше. Ошо хат юлдары аша без бер тугандары Гөлнур, Рәйлә, Әлфия һәм Рәсүл һеҙҙең ярдәм менән кадерлебеҙгә иң изге матур теләктәребеҙҙе юлларға ашағабыҙ дип яза безгә хат авторҙары. Рәйсә Тәкыйулла кызы Гали Әкбәрова 1955 елдың 29 мартында Гафури районы Сәйет Баба ауылында бик тату Ғилмановтар гаиләһендә 5-нче бала булып дөньяга аваз ала. Ата-әсәһе ауылдың иң хөрмәтле кешеләре булды. Атаһы хәрби академия тамамлаган офицер Тәкыйулла Хәмитулла улы Бөйөк Ватан һугышында батальон командиры була. Батыр яугир 1945 елда Венгрияның баш ҡалаһы Будапештты азат итеүҙә ауыр яралана. 2 йылға тиклем госпиталдәрҙә дауаланып, күкрәк тулы орден, медалдары менән тыуған яғына ҡултыҡ таяғына таянып ҡайта. Әсәһе Фатима Вәлиәхмәт ҡыҙы билдәле шәхес Сабир хәҙрәт Халиковтың ейәнсәре. Һуғыш ваҡытында уҡытыусы булып мәктәптә эшләй. Һуғыштан һуңғы йылдарҙа бер-бер артлы балалары тыуғас, әсәйебеҙ үҙ балаларын, атайыбыҙҙың етем ҡалған 4 туғанын һәм яраланып ҡайтҡан атайыбыҙҙы тәрбиәләй. Ошо йәмле ғаиләлә Рәйсә һылыу, уңған, яуаплы, тырыш, аҡыллы ҡыҙ булып үҫә. Ул бәләкәйҙән үк ер бейеүгә һәләтле булды. Сәхнәнән моңло тауышы, дәртле бейеү күптәрҙе һоҡландырҙы. Сәйетбаба урта мәктәбен ул бик уңышлы тамамлай, аҙаҡ Өфөләге кооператив техникумында белем ала. Уҡып сыҡҡас, тыуған ауылында баш бухгалтер булып эш башлай. 1977 йылда бер-береһен яратышҡан 2 йәш йөрәк Рәйсә һәм Хәлил матур донъя ҡоралар. Был бәхетле ғаиләлә ата-әсәһен шатландырып 3 бала донъяға туа. Ҡыҙҙары Айгөл, Алина, Альбинаны һөйөп, тәрбиәләп үҫтереп, белем биреп, матур туйҙар эшләп, үҙ аллы тормошҡа аяҡ баҫтырҙылар. Хәҙер үҫеп килгән йән-йәнсәрҙәре уларға шатлык һәм йәшәүгә йәм өҫтәй. Ғәзиз балалары ҡәҙерле әсәләренә бик ихтирамлы, изгелекле һәм ныҡ рәхмәтле. Һәр саҡ яҡшы күңелле, сабыр холҡло, кешелекле, оло йөрәкле, туған йәнле яратҡан кешебеҙ, ҡәҙерлебеҙ, Рәйсәгә беҙ яҡындары, туғандары ҡоростай һаулыҡ, оҙон ғүмер, яҡты алтаңдар, тыныс зәңгәр күктәр, йән тыныслығы, сикһеҙ бәхеттәр теләйбеҙ. Ҡәҙерлебеҙ, беҙ һине ысын күңелдән тыуған көнөң менән ҡотлайбыҙ. Беҙгә күрһәткән оло ихтирамың үҙеңә 1000 тапҡыр рәхмәт булып ҡайтһын. Ғүмерең оҙон, тормошоң бәхетле үтһен. Балаларыңдың игелектәрен тойоп йәшәргә ятһын. Беҙ һине яратабыҙ һәм хөрмәт итәбеҙ. Ошо изге теләктәргә матур шиғыр юлдарында өҫтәйбеҙ. Байрамың менән ҡотлап, теләйбеҙ һиңә теләк. Бул һин шулай гел ярҙамсыл, туғандарыңа терәк. Теләйбеҙ оҙон ғүмерҙәр, теләйбеҙ ныҡлы һаулыҡ, беләбеҙ бит бөтәбеҙҙә. Ныҡлы һаулығың байлыҡ тип, тәбрик һүҙҙәрен барлыҡ яҡындарығыҙ исеменән Гөлнур, Рәйлә, Әлфиә һәм Рәсүл туғандарығыҙ еткерә. Улар шулай уҡ матур йыр ҡуйыуҙы ла үтенгән. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Һандуғастар йырын йырлап үтте, йырламайса түҙмәй был йөрәк. Тормош йылдары ла борма, йырлап үтеүҙәре бик кәрәк. Беҙ бит ауыл ҡыҙҙары, ауылдың уңғандары. Йөрәк эштәйеп яна, күңел тулы дәрте дарман.
Ana şükürtüp yaşaybiz, artığı bizge gerek tügel. Bäxti we ýakşylyk